Hai sahabat aku yang baik, bolehkah aku bila jadi pacarmu? Karena aku telah jatuh hati padamu sejak aku bersahabat denganmu. Rasa ini tak bisa ku pendam, memang ku bukan seseorang yang memendam. Ku begini adanya, hanya seorang manusia yang ingin mencinta dan dicinta. Padamu telah ku putuskan, cinta dan ketulusan terakhir ku labuhkan di hatimu. Yang penting aku sudah katakan sebuah perasaan